E whakahau ana te Rōpū Torangapū Māori i ngā rangatira ā-iwi kia whakaputa whakaaro rātou mēnā e tautoko ana rātou i te hekenga o te taikaha o ngā ture tarutaru o tēnei whenua. E ai ki ngā tatauranga Colmar Brunton o te wā, neke atu i te 70 ōrau o te iwi Māori e taunaki ana i te whakaaro kia whakakorengia ngā ture ārai taru rauhea. Hei tā Eruera Rerekura, ahakoa tērā tatauranga, horokukū tonu ana te Rōpū Torangapū Māori ki te panoni i ngā ture tarutaru. Me whakarerekēhia rānei ngā ture mō te rauhea e tū maro ana te Pāti Māori? Kāore mātou i whakaae atu kia legalise, kia whakamana i te tarutaru nei i roto i te ture. O ngā tino rōpū tautoko i te whakamanatanga o te tarukino i roto i te ture, kō atu i te 7% o Ngāi Māori e tautoko ana kia whakamanahia te tarukino, ko ngā kaitautoko i te rōpū Kākāriki, ko te hunga whai rawa. Hei tā te Minita Whakawhanake Māori, tukuna mā ngā hapori tēnei take e wānanga. Ko te kī atu me wānanga i waenganui ngā hāpori i tēnei take, kia kaua e waiho ake mā mātou tērā e kōrero, engari mā ngā kaiārahi o ngā iwi tērā e kōrero. Engari ko te urupounamu, kua momi te Minita i te tarukino. I ngana, i ngana engari i tata ruaki au nā taku kore whai tērā mahi te momi hikareti, te momi aha rānei. Kāore, ki au nei, kāore pai mō taku tinana, nō reira kua kore rawa au i whai tērā huarahi. Ka arotake te ture tarukino hei mua i te mutunga o te tau. Eruera Rerekura, Te Karere.